Riin macentok, durus mangkin macentok, niki wasana wénten. Niki titiang tukang ngundang, bin pidan ja kayun ida danéné. Ni Ratu. Nyuwun ida. Ni durus, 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 mati Bathara. Mati. Aduh, sedeng nira manduk. Para semeton titiang sareng sinami, sareng sami sampun sida nyaksiang ring sajeroning pamargi sesolahan calon niki. Durus malinggih. Duaning sakadi pamargi niki sampun kuasa canek ring sapamargining calon. Titiang lungsur ring Ratu Ida Dané sareng sinami, satiosan ring sané nyandang ring sajeroning pamargi wewatangan matah, titiang nunas mangda ngrereh genah linggih sané becik. Duaning niki ring sajeroning pamargi calonarang sampun sané mawasta canekin calonarang. Buin titiang taler sané sampun sida ngrauhin ring pangilén-ilén calonarang iriki pamekasné ring jagat Taktak. Kaping ajeng titiang ngaturang parama suksma taler sembah pangubakti pangastuti ring yun Ida Betara sané sampun mateja malinggih iriki ring kahyangan. Kaping kalih, dané jero mangku taler para paduruan sané dahat kusumayang titiang, dahat suciang titiang. Para surya gustin titiang sané sampun sida rauh ring genah puniki taler sané dahat suksmayang titiang. Taler Iratu Ida Dané sang nonton taler krama panjak Ida Betara sané tresna sihin titiang. Ring sajeroning pamargi calonarang sané sampun kamargiang mangkin ri kanjekan Ida tetun katuran katebasan niki sampun mawasta calonarang jangkep. Kaping siki, Ida tedun satmaka napak pertiwi, napak siti, majalaran antuk traktak, antuk tingga. Tingga punika satmaka simbol, satmaka simbol, apa rasane, pamargi pamurtian Ida Betara tedun napak pertiwi. Kaping kalih wénten punyan bingin, punyan gedang, punyan biu. Nika sami simbol, bingin nika simbol penyatuan antara alam mercapada puniki taler sareng alam niskala nika bingin. Wénten punyan gedang, punyan gedang diastun sing ngenah meles di tengahning ngenah puyung, kéwala sida mabuah ngetisin nika simbol saking punyan gedang, mangda iraga sida dadi diastun ja kondén ngidang tepek ring sajeroning napi wastané, pamargi ring isi, nanging sida ngetisin nyama braya nika sané ingin disampaikan oleh punyan gedang. Wénten taler napi wastané punyan gedebong nika satmaka sakondén I Gedebong sida mabuah, sinah tusing mati, kéto masih cendekan kén ring Ratu Ida Dané sareng sinami, mangda ring sajeroning pamargi urip sida metuang sané madan guna. Niki wénten taleran sakadi panjak Ida Betara saking jagat Bresela, taler saking jagat Baung. Niki cihna lascarya. Niki sampun cihna lascarya, tusing ja kak kuk dogén, tusing ja nigtig tangkah dogén, tusing ja ngomong dogén, nanging bani ngebahan raga, satmaka nyihnayang ring sajeroning pangubakti ring Ida Sesuunan, sangkaning yakin ring Ida Sesuunan. Niki sané mawasta pamrascita buana agung yata katekaning buana alit, nika tetujon calonarang jangkep. Buana agung Ida Resti tedun napak pertiwi, sida amrascita ring sajeroning swadésa, swakrama sareng sami, taler ring sang sané sampun lascarya ngebahan raga, Ida mrascita patuh yén cara HP, satmaka ngecas, satmaka, napi wastané, scan, dimatikan dahulu, tapi napiné né mati niki? Gunam rajas kalawaning tamas sané dicoba untuk dimatikan, niki patuh sakadi pamargi sang adiksa. Nak wakéh mangkin nak madiksa, kéwala yén saja ja seken mati raga yén tusing. Nika kembali kepada si, napi wastané, kepada pilihan masing-masing. Nanging sakadi niki, satmaka pambersihan sané pinih utama, duaning Ida Betara tedun satmaka ngurip sang maraga sida ngayahang angga sarira, satmaka ngebahan raga riki ring sajeroning pamargi, kadén inget. Pang sing jak dané jero mangku mamantra, kadén nunas panugrahan tetua, ngidih panugrahan kén Betara, tusing. Karena iraga di Bali diajarkan untuk maturan, untuk ikhlas, untuk lascarya. Om anugraham anuharam Dewa Data nugrahakam wiarcanam sarwa pujanam namo sarwa nugrahakam Dewa Dewi Mahasidi yajna angga nirmalatmaka Laksmi Sidisca Dirgahayu Nirwigna Suka Widisca. Ah, napi maksudnya nika? Om anugraham anuharam, ya Tuhan sebagai yang telah memberikan kami anugerah. Dewa Data Nugraha, Dewa Dip Sinar yang memberikan sinar kebijaksanaan kepada seluruh umat manusia. Wiarcanam sarwa pujanam, maka hamba persembahkan puja dan puji padamu. Satmaka jiwa dan raga hamba sebagai persembahan kepadamu. Maka berikanlah, maka hamba menghaturkan yajna angga nirmalatmaka, maka hamba menghaturkan jiwa raga hamba sebagai yajna dengan ikhlas. Laksmi Sidisca Dirgahayu Nirwigna Sukarucisca. Dengan seperti itu, maka hamba yakin padamu ya Tuhan, karena jiwa raga hamba adalah milikmu. Nika yang diharapkan. Mangda nénten taler titiang sing artinya tak kenal maka tak sayang. Titiang Nang Ayan Bukian saking jagat Bukian. Yén ring sajeroning pamargi watang-watangan yén sing misi ngundang koné, sing misi ngatag koné, sing genep. Mangkin titiang pacang jagi pacang nyalana sané margiang sané wasta pangundangan. Titiang nunas ring krama sekaa gong mangda rarianan jebos. Inggih. Iratu Ida Dané sareng sami sang angalara ikanang sastra, sang angalara ikanang diatmika, sang angalara ikanang panugrahan. Titiang sing ja ngundang léak manten, balikan ja koné, keluar ja koné, jero ja koné. Dipet sang adui jati. Oh, dipet sang adui jati ja koné. Pang taén ada di Calonarangé, anak ngundang balian, ngundang spiritual, ngundang jero. Atut, tunggal atut. Inggih, nanging niki ring sajeroning pamargi isi. Kéwala yén di kulit, yén bas dak liu titiang tan purun yén kulit, pocol masih ngomong, basa di kulit ada hukum nu. Yén seken isi titiang Nang Ayan Bukian, titiang di Banjar Legu, di Désa Bukian. Titiang sing mawates bin pidan ja kenehé, bin pidan ja kayuné. Kéwala sang maraga nyerahang nyukserahang angga ring Ida Batara riki. Niki ring sajeroning pamargi titiang nyandakin rahina wengi mangkin puniki. Yén ring sikian titiang, kéwanten wénten spiritual modus, sang dui jati modus. Ané nu demen ngerenin anak, ané nu demen masunang anak, ada saget nak teka kema, orang misan minon ané nyakitin, orang ira rama ané nyakitin, metu biut naé biuta ring sajeroning keluarga. Yén ada kelas baliané kéto, mai. Titiang pintonin yén pungkas ban titiang mangkin riki, ririh, sakti saja. Dipet ada sang Brahmana, kéwala nglarang ané madan ngracinin ring sajeroning pamargi. Terus, jero spiritual modus ané merasa sakti, ngaku ririh. Dados. Riki, kéwala yén sané ngamargiang daging ing katatuanang Sang Hyang Sastra ané sujati, dipiring sareng-sareng maan daging tradisi budaya drué. Nah, sing bani ngundang léak, langsung ada anak itu. Mirip ada léak di Broselo. Tatag. Taro. Bukian. Kan. Yén mani, di mani bin puan di pete kalepetan ding Ida Betara. Élingan nunas ica ring Ida Betara. Yén titiang nang ayan bukian saking bukian niki macanda nanging sané nglarang ané madan ugig. Ané nglarang ugig, ané demen mapisunang anak, ané demen modus. Jak padana ja kuning, nggih. Nyak balian, bin jak balian uli ija jak pintoné tiang dados. Sang sing pocol melajah ngaku bisa nerangang ujanan. Mangkin bandingan sastra titiang pang nyumpit titiang niki. Saja sakti, saja mawisésa. Nanging sané nglarang daging, daging katatuan, napi ja luira darma sadu katekaning darma weci sané sujati, ngiring sareng-sareng ngrastiti ring Ida Sesuunan, mugi ja sajeroning pamargi sida nresina ngajegang sané mawasta budaya duéné ring Bali. Inggih, asapunika atur titiang. Niki minab malih jebos jagi candakin ring setra yén sampun uni wenginé mangkin durus. Yén titiang malih jebos, tan mulih titiang ka bukian, jaga titiang rika dados. Inggih, amun nika dumun, niki ring semeton titiang sareng sami suksmaning manah sampun sida hadir niki, sampun.